Kartús musan ne'ebé mak tiru husi inimigu sira sei metin nafatin iha sobrevivente masakre Santa Cruz, Manuel de Jesus Saldanha nia ain. Tanba ne'e hasoru malu ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hodi husu ajuda nune'e bele halo tratamentu iha liur. Bainhira remata hasoru malu ho Prezidente Repúblika, sobrevivente masakre Santa Cruz, Manuel de Jesus Saldanha, ba jornalista sira iha Palásiu Prezidente Bairru Pité, Sesta ne'e hateten, ohin oportunidade di'ak bele esklarese nia moras ne'ebé mak durante ne'e nia hasoru ba Xefe Estadu. Oportunidade ne'ebé furak osan-mean tebes ba ha'u, ha'u bele hasoru Prezidente ohin loron ida-ne'e, ha'u bele esplika sai, esklarese sai ha'u-nia sofrimentu ne'ebé ha'u sente ba Sua Exelénsia. Kartús musan kona nia ain parte loos, momentu hetan ataka husi inimigu sira iha kintál ki'ik iha tinan 1999. Iha biban ne'e, Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo husu atu pasiénsia hodi hein, nune'e bele ko'alia ho médiku husi Palásiu Prezidente, halo mós koordenasaun ho líder husi veteranus no mós governu, nune'e buka meius hodi halo tratamentu iha rai-liur. Emerenciana Pinto, STL News.